Ar fy hefyn 19, fe fydd Plaid Cymru yn lawnsio I Wythnos Ymgyrch Aelodaeth. Wythnos fydd yn rhoi ffocws ar gael 1,000 yn fwy o bobl I ymuno â Plaid Cymru. Ein hadnodd mwyaf gwerthfawr yng Nghymru yw ein pobl, ac adnodd mwyaf gwerthfawr Plaid Cymru yw hi, ein haelodau. Hi sy'n dod â syniadau, egni, talentau a sgiliau i'r blaid. Mae llawer o waith gyda ni yw wneud dros y blynyddoedd nesaf er mwyn adeiladu economi Cymru a thrawsffurfio ein cymunedau. Ond mae'n gyfler mawr hefyd, ac mae angen rhagor o aelodau arno ni er mwyn cynyddu ein gweithgarwch dros Cymru a sicrhau y byddwn yn ffurfio Llywodraeth Blaid Cymru yn 2016. Felly, oes gen ti 2 awr yn sbar I helpu rhwng Mehefin 19 a 26 er mwyn cael 1,000 o bobl I ymaelodi. Mae tîm o bobl yn barod I gymryd enw di nawr, felly ffonia ti Gwynfor ar 0292 dim 4 722 722 neu e-bostia gwenolhaf@plaidcymru.org.